Það ætlum að fara eldsnöggt yfir námsefnið. Þetta er mest bara til að gefa ykkur aðeins svona hvernig þetta verður. En eins og ég sagði að hann, já, ok, þetta er leið. Ég mun gefa ykkur út þetta fyrir fyrirlestrana. Þannig ég mun í seinasta lagi á mánudegi, þriðjudegi, vikuna áður. Þannig að á mánudaginn mun ég gefa ykkur út, þú veist, segja, hér námsefni fyrir viku, hérna, núna í vikunni mun ég klára, sérst, námsefni fyrir viku 2, mánudaginn mun ég klára námsefni fyrir viku 3, og svo mun þetta rúla svona. Þannig að þið hafa alltaf viku og þrjá daga, sérst, þess að, þú veist, skoða námsefni og dæmin og svona. Svo mun ég á miðvikudögum og hugsanlega mánudögum, fara yfir dæmin sem eru þann inn í og verkefni sem við erum að vinna. Þannig að þú veist, það verður meira praktík. Námsefni er annað til að þú veist gefa ykkur svona hvað er þetta. En þetta er svona það sem við fórum yfir aðeins áðan. Þú veist, það eru öryggismál og verkefnin félast í að smíða vefi. Hæfni viðmynd þegar ég geta skrifa fórið til bakenda, búið til lifandi vef sem er þá bara geymir ykkur gögn og birtir og gera eitthvað svona. Útbúið að tengt vefi við vefþjónustur og gagnagrunna, skilið útskýrt helstu öryggismál. Settum við í hýsingu, þannig að þú veist, eftir þetta eigiði í raun að geta haft öll tól þess að bara búa til eitthvað eigin við bara stofna fyrirtæki og bara go big. Og við munum fara í gegnum það allt saman hér. Kennsluáætlunin er svona, við munum byrja sætt í svona, bara svona bakenda og við munum nota Node.js sem að nýti sætt JavaScript sem forritunarmál. Við munum nota Express sem er svona í VF tíma, orðið svolítið gamalt framework. En er mjög gott að því leiti að það mjög einfalt. Við munum líka kíkja aðeins á svona nýrri hérna, framework til að vinna með það þar. Við munum setja Postgres, við munum skoða auðkenningu og notendumsjón og öryggi, testing og logging og monitoring, Heroku, eða hérna þetta vera og hérna render eða Railway. TypeScript, munum endi því og fara síðan yfir í vefþjónustur, þar sem við munum skoða HTTP, REST, hugsanlega SOAP, svona eldgamlar þjónustur sem eru því miður ekki alveg hættar að koma upp í verkefnum í dagstaglega. Cashing-mál, þú veist hvernig allir mis. Ef við erum með einhverja fyrirspurn sem tekur ógæslega langan tíma, hvað getum við gert til þess að hraðinni? Hvað getum við kassað hana? Þá getum við notað svona önnur tól sem að virki í minni, ekki á disk, eins og Redis. Svo munum við fara í framendana sem við munum skoða TypeScript í því samingi. Við munum nota React og Next.js langmest. Það er svona það sem er mest notað hérna heima í að smíða vefi. Við munum aðeins skoða GraphQL, svona undir lokin sem er önnur leið til þess að gera vefþjónustur. Og svo gætum við skoða hérna Hono, þetta sem er aðeins fyrir að taka við Express. Next.js er svona mun flóknara, samt ekki svona starra, svona meira keimlíkt .NET. Prisma, svona ORM kerfi til þess að tengjast við gagnagrunna og svona. Web Components er að eiga it's big moment núna, loksins 10-15 árum eftir að þau komið fyrst fram á sjónarsviðið. Svelt höfum við aðeins skoðað, ég hef ekkert farið beint í það en það var nemendur unni verkefni í því og svona. Það er svona. Og hugsalega önnur JavaScript case umhverfi í staðinn fyrir Node, til dæmis Deno, og svo til annars sem heitir Bun og það er svona sem er líka áhugavert að skoða kannski. Og svo hugsanlega önnur forritunarmál umhverfi til dæmis Python eða .NET eða eitthvað svona. Þetta er svona svolítið opið, en þú veist, þetta er rosa mikið efni, þannig að það er ekkert víst að við höfum ekkert rosalega mikið tíma, en þetta er líka eitthvað sem þið getið skoðað og komið og farið yfir í einstaklingsverkefnum. En markmiðið er að fara á breiddina, kenna ykkur, þú veist, hvað þetta er, hvaða hugtök eru og fókus á hugtökin, ekki, þú veist, að kenna ykkur bara bara að kenna ykkur hvernig að nota Next.js útgáfu 13. Þú veist að því að hún mun breytast. Þess vegna frekar að kenna ykkur hvað þessi hugtök eru, nota til þess síðan ykkur ákveðin verkfæri og tól sem að þið geti síðan transferið yfir á eitthvað annað og lært eitthvað annað. Þannig að það er svona markmiðið mitt. En nú skulum við taka ykkur pásu og byrja aftur klukkan 4.